Ma HP den dilatak-an? HP ma, Ida? HP tadi, HP den ma, tangko siko, teh lamari siko deh, ha. Eh, cari se lah Da, HP ka HP takana dek den nak. Ah, paralu HP-HP, kamari pai ba-HP, kamari HP basuruak, ma tau den. Tu paralu den HP tu mah. Takana dek den nak Da, pai mandi bao HP. Pai cirik pakai HP. Atu kok pai kalua, basimpan HP basuruak sampai ndak basuo. Tu tasarah den lah. Bakunci HP tu, yo, raso den bakunci, den ndak bisa buka, ado batu bakunci bana. Iko ah, karena pun lah banyak urusan dalam, iko susah HP tu tapuih-apuih wek ko sado. Ndak ka mungkin doh, apo nan ka tapuih di dalam tu. Ko pasti ngirim-ngirim piti untuak padusi ko, atau ado hal-hal yang dirahasiakan yang ndak buliah bini tahu dan anak dan seluruh orang gitu. Basuruak-suruakan, bakunci-kunci HP. Satiok ari batuka pola HP. Anak minjam HP ndak dapek doh. Ai, isi di dalamnyo. Ado video bagai. HP den. Ka manga-manga lah den. Eh, urang dalam rumah tanggo tu Da jujur, urang Da, lai jaleh dek Uda. Jujur urang Da. Ndak paralu bakunci-kunci HP doh. Ko HP bakunci-kunci, ah, paralu dikunci-kunci tu takana dek den. Yo banyak ko, ah, apo den di dalam tu. Apo contoh nan di dalam tu, den nio tahu lo den. Ndak paralu tahu lah. Apo nan ndak paralu tahu? Berarti kan ado sesuatu di, ado padusi lain di dalam HP tu. HP den. Ado ai di dalam tu. Yo, manga lo tahu lah. Tu nah, yo harus tahu den. Tasarah den lah. Tasarah, tasarah. Kalau barumah tanggo ko harus tahu, bini harus tahu, laki tahu. Itu kama pindah HP tu? Ndak tahu den doh, basuruak-basuruakan sado tu mako dek talampau suruak, dek takuik ketahuan hilang nyo kan. Baru tahu diuntuang. Urang tak manelpon tak paralu, oi. Tak ado urang nelpon-nelpon paralu doh, karajo mangangkang tagang se di rumah HP bakunci-kunci lo. Urang main ka nelpon. Sia nan nelpon? Kawan yang nelpon ni. Kawan-kawan manga doh. Piti masuak ndak pernah ado piti masuak doh, mangecek se mah. Urang baca. Tu deh, tu deh, lantak ni kama bali sarawa. Ndak tahu den doh. Den ndak tahu masalah HP doh. Aden se buka kunci tadi ndak bisa doh. Patang bisa, dari kini ndak bisa lai doh. Ayo ambiak HP ni mah tan. Ndak ado den ambiak-ambiak HP doh. Tu buka-buka kunci tadi tu manyo. Ndak ado den buka-buka kunci tadi, katiko di muko, katiko ka balakang ko ma tahu den. Barang-barang ndak bisa buka kunci, jan buka-buka kunci tu. Antah apo lah isi di dalam HP nyo tu ndak ngarati den doh. Antah apo lah nan nyo suruak ndak paham wak doh. Rusak lah HP den, yo. Apo nan ka rusak, rusak baiak HP doh. Pinjam-pinjam ka anak tu nak untuak main-main anak, HP tu kan ado HP ciek lai lah mah. HP mah jan mangecek lai. Pokok den ndak mau tahu den buka kunci tu den nio mancaliak HP tu. Ah, urusan ndak urusan, ndak urusan. Urusan ndak ado urusan dalam tu lah. Ndak tahu diuntuang, antah apo lah isi di dalam HP tu, disuruak-suruaknyo bana. Ado bini siriah di dalam, bini baru, bini kaduo. Ado cewek anak SMA dalam, ndak tantu dek awak bacewek jo jantan, tajua kini nak abek den doh. Antah ikuik komunitas-komunitas, ai, ya Allah, ya Tuhan. Anok lah, tobatlah gaek, agogo, cek den. Buruak sangko tu lah, iyo den tanyo apo isi ndak pandai manjawek doh. Tu nah, iyo itu kecek den lai. Suruak na HP den, au no suruak na HP den paralu ah. Tak ado den suruak-suruak na cari lah sampai dapek. Tak ado den suruak-suruak na cari. Ado den suruak-suruak doh gaek.